Ein tikkelke, jao, dank uch. Hoi! Ich vinj 't eigelik waal fijn óm hie te zeen, hè. Jao, vinj ich waal. Jao, dank uch. Dank uch. Ich höb 't gemaak, hè. Ich höb mien carrière gemaak, hè. En die carrière, die begós al bie de gebeurte, huur. Jao, jao, jao. Die begós al bie de gebeurte. Dat waor mich ein bevalling. Die doerde en doerde. Nao drie daag zaet de pap op ein gegaeve moment: "Es 'r noe neet kump, dan zèt ich ein plaat van Trude in de geurdel." En geer geluif 't neet, binne 10 minute waor ich gebaore. Kins se dich veurstelle wie die toen de luuj al de veurhoed hinge? En dan begós de sjpas, hè, dan begós de sjpas. Ligks se dao in dat weegske, hè, de zeiver van de luuj aan te heure, hè. Och, wat is zoe'n keilke. Hoe is 't met je dan? Wat ein ónzin, hè. En wat ein sjoon ouge haet dat menke, hè. Wat ein sjoon ouge. Haet zeker de ouge van de mam, hè. En dan te bedinke dat ze de mam d'rnaas höbbe mótte stiepe. Zoe'n zwaor glazer haw die in de bril. En dan höbs se van die kaerels die kómme baove in bed hange, hè, mit ein stinkhaon. Nao ein waek kós ich al 10 beiersoorte opnumme. Jao, de pap haw ouch 't bedje veur mich gemaak. Zoe, haw de mam gezag, joh, dat höbs se fantastisch gedaon. Mer woeveur höbs se dao zoe'n hoog put ónger gezat? Jao, zaet de vrouw, es v'r noe ónger zitte, dan heure v'r baeter es 'r oet zien putje vèlt, hè. En de babyfoon gaof 't toen nog neet, hè. En op mien 8ste bön ich dan nao de kleutersjool gegange, nao de bewaarsjool. Ich waor ein bietje eine laatbloeier. Dao höb ich 't neet gemekkelik gehad, ouch eigelik aan straot neve de gaastank. Ich haw gein vrunj. Nae, ich haw eigelik gein vrunj. Waor mer eine, dae mich de deur oetgaof mit de verjaordaag. Dat waor de deurklink, huur. Jao, jao, jao. En wie ich 9 waor, zaet pap taenge mich: "Frans, doe bès noe eine richtige kaerel. Veer smiete die tut van dich in de drekbak. Aet doe dien puddingske mer op. Jao? En dan gaon v'r dich de raedjes van dien fietske aaf, van de zieraedjes, en dan gaon v'r oefene op de binneplaats." Ich waor zoe blie, hè. Ich waor zoe blie. Ich dansde wie eine sufgewiksde braodhering door de zandbak haer, hè. Zoe blie waor ich, hè. En ich sprong ónger 't rek op 't fietske, zaet de pap: "Hé, stop, ho, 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 wach effe. Eers de luier aaf, angers kums se neet mit de veut aan de gróndj." Noe, en de gónge v'r, hè, oh, dat ging, hè. En dan zaet de pap taenge mich: "Doe mós 't zoe mit de kop hawwe ónger 't fietse." Mer dae leep links neve mich, dae kós neet zeen dat ich mit mien knotskneeje ónger mien kin sloog, hè. Mer nao 2 jaor haw ich 't toch richtig ónger de kneeje, hè. Mer ouch dikke kneeje. En nog ein väöl dikker kins. Jao. Jao, mer ich waor ouch ein bietje nuujsgierig van aard, hè. Ich wou waal weite wie 't laeve ineins oet en zoe. Ich zèk: "Pap, wo kóm ich noe eigelik vandaan?" "Jao," zaet 'r, "jóng, van den ooievaar." Ich zèk: "Loupe doezende sjoon vrouwluuj róndj en doe pomps in einen ooievaar." Jao, en dan ging ich toen nao de lagere sjool, hè. Jao, de lagere sjool, ouwe. Jao, dan, die hawwe al vreug in de gate dat ich eine jóng waor veur boete, hè, veur in den haof, hè. Die lote mich ummer, es ich get oetgevraete haw, lote die mich 't ónkroed oetkratse tösse de tegels, hè. Ich höb de speelplaats zeker 10 kier gehad. En de juffrouw mer vief kier. He, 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 he. He, he. Jao. Ich kin mich nog ein väöl meisters herinnere. Es de Heintje Delsing, Hoof van de sjool. Hou bie ós op de Laag, hou drie, hou derde jach. Jao, dat waor 'ne richtige broodjaeger, hè. Dae hou ouch later in de sjoon en in de zökke. Dae kós namelik richtig good de sjroot sjete. Jao, jao. Mer jóng, es dae dan 't weekend slech denaeve gesjaote hou, hè, dat 'r niks geraak hou, dat waor de lestige 's maondigs op de sjool. Oh, dat waor de lestige. Dan hawwe veer in de klas, waore veer de klas, jao, dan hawwe veer 't oetgevraete, hè. En dan pakde 'r erges get oetgevraete, dus dat ze doem en middelvinger. En dan kneep dae dich in de nek, hè. "Kom jij maar eens mee, Lenze," zag 'r dan, wits se neet, dae piemel. En dan mós ich mitgaon, hè. Ich hou dao 'n ganse waek las van, hè. Dae haet mich zo dèk gehad, ich loup d'r noe nog get krom van, van den heer, hè. En dan has se Vonken, hè. Vonken, dat waor ouch zo eine. Dae waor meister in slechte rapporte oetsjrieve. Dae sjreef zo'n slechte rapporte oet, hè. Haet 'r bie mich ouch 'ne kier gedaon. Ich kóm thoes mit dat rapport. Zaet de pap: "Frans, dit rapport verdeent toch eigelik e pekske sjlaeg, hè?" Ich zèk: "Dat klop, en ich weit ouch wo meister Vonken woont." En dan has de Kremis, dat waor ouch zo eine. Es dae langs de taofel leep, dan waor 'r sjoon sjrieve, dat mós absoluut rechs. En dan waor 'r aan 't sjrieve, en dan waor 'r de gange, dae leep langs dich en 't waor de huim ziene zin neet good. Dan hou dae ziene femilie zegelring in, en mit 't femiliewaope d'rop. Dao reet dae dich ein pie op dien arm, hè. Ich höb 't waope hie, jao, hie, Kremis, steit hie, steit nog Kremis örges. Steit hie nog op die köpke örges. Mer wae ich neet maag vergaete waor de heer Sarges senior, hè. Ah, dat waor 'ne fijne. Nae, junior, de junior bedoel ich neet, hè. Nae, Toon Hermans en Zoer höb ich 't neet euver, dat kan ich neet. Wèt geer waal, dae ummer in Oktoberfeest, hè, dat kan ich. Mer de vader d'rvan, dao höb ich 't euver. Dat waor zoe'n fijne mins, dao kós se väöl van liere. Dao höb ich mich ouch 2 jaor achterein gepak. Jao, en wie ich toen van de lagere sjool aafkoom, ich koom get laat, de kleutersjool, dus ich koom ouch get later van de grote sjool aaf. Ich mós direk beginne te wirke, huur. Jao, jao, dan bön ich via via bön ich bie de MAM terechgekómme. Veur degene die dat neet weite, dat is de Maas en Meenwaar. En dao zoot ich. Lekker tafel. Laot dich toch niks weg, hè. Nae, mer dan waor ich bie de Maas en Meen en dan mós ich dan advertenties mós ich dan in ontvangs numme es luuj get wouwe plaatse, hè. Dan mós ich advertenties mós ich dan in ontvangs numme. Dan kump op eine mörge, kump ein vrouw nao mich haer, zaet ze: "Ich zou gaer ein advertentie wille plaatse." Ich zèk: "Jao, dat wil ich waal." Ich zèk: "Zèk 't mer ins." "Jao," zaet ze, "spontane 40-jarige vrouw, sportief, zoekt een leuke, spontane 40-jarige man voor een vlotte relatie te beginnen." Ich zèk: "Dat kènt, ich bön dat zoe aan 't sjrieve." Ich zèk taenge häör, ich zèk: "Mót d'r vanaovend nog traine?" "Nou," zaet ze, "dat zou wel fijn zijn, maar dat hoof geer neet d'rbie te zègke." Dat is hiel fijn, dank uch. Nae, dat is al ein stom sjeen ding. Ich höb zoe gelaat mit. Oh jao, dat is waor. Nae, mer toen bön ich toen, ich dink zoe'n kantoorbaan. Nae, dat is neet zoe fijn, hè. Nae, ich dink op de lagere sjool hawwe ze 't toch geliek, hè. Doe bös eine jóng van boete, hè, doe mós get in de haof klote en ze get, of örges ein, twee, drie, veer ligke. Dat is natuurlik mien passie. Jao, dan bön ich bie collega's terechgekómme, huur. Mer in de hoef, linkse rector, hè, dao maaks se dich ouch get mit, hè. De luuj snappe van de natuur gein kloot, hè. Hielemaol niks. Ech gaar neet. Lèts mós ich weer nao Luik in Heilder. Jao, en weej zeen ein internationaal bedrief, wa. Dus weej spreke ouch meteen de boetelandse taal, hè. Dus we zeen mit ein stroeipkaste de gang opgevare. We zeen dao in Heilder op dat werk aangekómme, móste dao óngeveer ein 80 taxusse plante, wa. En kump ineens die op, we zeen dao in Helle zo, hè, kump ineens die opdrachgever, die kump nao mich toe geloupe, hè. En sjrieve, wa, sjrieve es ein varke. En wat höbbe jullie veur eine kraam? En wat zeen d'r veur plante? 't Leke waal kersbome. Ich zèk: "Ouwe, neet ouwe. Dan hads se je klante mótte bestelle, dan hads se dezelfde gehad." Ich zèk: "Geer snapt van de natuur hielemaol gein kloot. Mer ich zal je dat oetlègke, wa." Ich zèk: "Ein broer van mich bieveurbeeld, hè, es mien ouders noe dezelfde hadde wille höbbe zoeas ich, gehad wille zoe höbbe zoeas ich, jao, dan hadde ze zich ouch ein klante mótte bestelle. Mer dat höbbe ze neet gedaon, want ze waardeert de natuur. En noe höb ich eine broer gekrege, die is eine kop groter es ich. Die haet zoe'n bulles. Ech waor, zoe'n bulles. En die is oet 'tzelfde look gekómme es ich ouch oetgekómme bön. Dae keek mich aan of ich ein vet zou brenne, dae stóng dao. Mer we höbbe nog bès grote projecte. En lèts móste we veur de gemeinte wirke. Móste we in 't park bie de SLTC. Sittardse Langzame Tennisclub. Dao móste we gaon wirke, wa. Jao, ze móste, en veurdet ze geis beginne bie de gemeinte, mós se iers nog ein werkbespreking op de gemeinte. Ich mit mien good kostuum natuurlik aangedaon, want doe wils ein bietje representatief kómme, hè. Wils dich ein bietje good soignere. Ich kóm dao aan, ich mós mich dan melde bie eine zekere Gerard Struik. Passelike naam toevallig. Ich kóm aan, jao, ich kóm dao nao binne. Zaet 'r: "Zölle we iers ein kop koffie gaon drinke veur ich op de tuin gaon ligke?" Jao, det is op de gemeinte örges good in, zeen, hè. Det is veur dich óm de tuin te ligke, huur. Det is waal ein ding, knuip dich dao mer op aaf. Nae, mer doe zaet 'r, ich zèk taenge häöm: "Höbs se ouch suiker?" "Nae," zaet 'r, "ich höb waal hoge bloeddrök." Noe, nao die werkbespreking, ich loup nog, ich bön weggegange, ich loup langs de kantine, zeen ich dao toevallig Barry Reeswijk van de Reeswijk zitte. Jao, ich ken Barry ein bietje. Ich dink, ins effe gezellig bie zitte, hè. Ich zèk: "Hé, Barry, drinks se nog ein tas kaffe mit mich?" "Och nae," zaet 'r, "dank je, dan kin ich vanmiddig namelik neet slaope, hè." Zoe zal eine gemeinteambtenaar zal ouch noeats hovenier kinne waere. Hae kin namelik neet in de top van eine boum klimme. En wèts se waorom neet? Ómdet de boum sneller greujt es hae kin klimme. Ich vinj die ouch zoe good. Zal ich die nog ins vertèlle? Hey, maatje, maatje, maatje. Sjraal die noe mer dich, hè. Nae, de mós van de gang bie de SLTC, hè, mer ein stomme kal is d'r ouch in de mangel, hè. Want det vinje allemaol van die luuj, jao, vreuger op de leuke sjool allemaol van die, jao, toch, die, ich speel tennis en dae, jao, dae ouch. Jao, allemaol tennis, jao, det klopt waal neet. Jao. Mer dao bös se dan de gang, hè, en dan kriegs se de Zit die dao in ein pletsje, hè, en dan vónj ich die zoe'n stomme kal. Det is waor, in ein pletsje zit die ein taenge de anger. Det waor eine sjoone bal, hè. Ich zèk taenge de collega van mich, ich zèk: "Volges mich waor 't net zoe geil wie de anger ouch." En d'r kómme nog väöl Mestreech te laeve. Jao, die rope die allein die Does, Does, Does. Of die die dan in ein doos wille doon, jao, ich weit 't neet. En dan zoepe die ouch nog stiekem, hè. Dan höbbe die 't euver dropshot, dropshot. Jao, ich weit 't, es ze dan gezaope höbbe, hè, dan geit 't los van, zitte ze achter de wiever, hè. Love, love, love. Ich vinj det neet passe, ech waor neet. Ich kaom dao trouwens nog eine sjoolkameraad van mich taenge. Jaore neet mie gezeen, Gert-Jan oet de Kolleberg. Ich zèk: "En Gert-Jan, wie is 't mit jou?" "Jao," zaet 'r, "ich werk en woon taengewoordig in Zwede." "Oh," ich zèk, "'t geit dich good veur de wind, hè, want doe höbs dao waal ein dikke Volvo ónger de reet, hè. Det is waal ein mooi ding." "Goh, jao, de blonk, ich kiek, oh, de blonk links en rechs." Ich bök mich, ich kiek nao binne, dao zit mich toch ein pul in de wage, hè. Ho, ho. Alles d'rop en d'raan, hè. Flinke sjenke, batse, euveral. Ich kós mien ouge gaar neet d'rvan aafhaole, hè. Ich zèk aan Gert-Jan: "Zweedse?" "Nou," zaet 'r, "'t vèlt waal mei, ein bietje ónger de oksel, hè." Mer die höbbe ouch gedacht, dus, d'r waere de gekste verhaole vertèld. Ich stóng toevallig achter de struuk, d'r waere d'r get femilieprobleme waere d'r ouch opgelos. Mer ich bön neet nuujsgierig, mer ich weit 't waal hiel waal. En dan steis se achter die struuk en dan kriegs se det toevallig mit, hè. Moder en dochter kómme ouch 't pletsje. En dan zaet de dochter taenge de moder van: "Mam, ich mót dich get vertèlle. Ich wil gaon sjeie." Mer, kiek, vertèl. "Hè," zaet ze, "ich wil gaon sjeie, ich kin d'r neet taenge. Harry wil allein nog mer anaal." "Oh, Harry wil allein nog mer anaal," zaet ze. "En ich kin 't neet mie höbbe, want vreuger," zaet ze, "wie v'r pas trouwde, hou ich ein sterke van achter, det waor zoe groot wie ein eurocentstuk." Ich höb nog gaar niks gehuurd. En noe zaet ze nao ein tiedje, det stel höbbe v'r nao lul, dan is mien sterke zoe groot gewore wie ein 50-eurocentstuk. "Wie zuut mien sterke dan euver 5 jaor oet?" "Nou," zaet de man, "kiek, bedink good waat se deis. Doe höbs ein prachtig hoes, doe höbs twee geweldige kinjer. Hè? Doe höbs ein sjieke auto. Weit ich wieväöl zakgeld in de waek. En 't wils se allemaol wegdoon veur ein versjil van 40 cent." Nao gedaon arbeid, hè, dan höb ich ouch waal ins zin óm get op te gaeve. Toen bön ich nao 't Stelphoes gegange. Oftewel 't IJspaleis. Nae, det 't d'r ummer zoe kaod is, mer ze vinje 't ouch aaf en toe waal ein bietje kaod. Mer ich kóm d'r aan en ein houp laeve d'r binne van zoe'n goeie höbbe veer nog neet gehad. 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 Ich zèk taenge ze: "Waat is hie oet?" "Jao," zaet d'r eine van de Marotte, haet zich net zien twiede glaas beer besteld. nog mit eine van hun get aan de kalle. En jao, ze waore namelik, ze waore allemaol gesjmink, huur. Jao, ze waore nao McDonald's gewaes, dao hawwe ze de verjaordaag van Wim de Kleis gemaak. Ich haop det geer ouch eine sjoone aovend gehad höb vanaovend. Dit waor mien carrière, hè, bis noe toe mien carrière, mit väöl zeik en misère. Höb geer get te sjobbele op de paote en geer wit neet wo geer de cente mót laote? Is diene partner eine voele zwans? Bel gerös, alaaf, dit waor Frans.